Y Lindysyn Llwglyd iawn. Angolau'r lleuad gorweddau wy bach ar ddeilen. Un bore Sul cododd yr haul cynnes ac allan o'r wy, daeth Lindysyn bychan llwglyd iawn. Dechreuodd chwilio am dipyn o fwyd. Dydd Llun bwytad drwy un afal, ond roedd e'n dal i fod yn llwglyd. Ar dydd Mawrth bwytad drwy 2 ellygen, ond roedd e'n dal i fod yn llwglyd. Ar dydd Mercher bwytad drwy 2 eirinen, ond roedd e'n dal i fod yn llwglyd. Dydd Iau bwytad drwy 4 mefusen, ond roedd e'n dal i fod yn llwglyd. Ar dydd Gwener bwytad drwy 5 oren, ond roedd e'n dal i fod yn llwglyd. Ar dydd Sadwrn bwytad drwy 1 darn o gacen siocled, 1 hufen iâ, 1 picl, 1 dafell o gaws a 1 dafell o salami. 1 lollipop, 1 darn o bastau geirios, 1 selsigen, 1 gacen fach ac 1 dafell o felon dŵr. Y noson honno roedd ganddo stomog dost. Anoeth roedd hi'n ddydd Sul eto. Bwytawodd y Lindysyn drwy 1 ddeilen werdd hyfryd ac ar ôl gwneud hynny teimla'n well o lawer. Doedd e ddim yn llwglyd bellach, a doedd e ddim yn Lindysyn bach chwaith. Roedd e'n Lindysyn mawr tew. Adeiladodd dŷ bychan o'r enw Cocoon o'i gwmpas, arhosodd ynddo am bythefnos neu ragor. Yna aeth ati i gnoi twll bach yn y cocoon, gwthiodd ei hunain allan ohono ac... Hwrê! Roedd e'n pili pala lliwgar.